Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai March tarik 20 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da kho. Tamenglong, March tarik 19. Central Bureau of Communication, Field Office Tamenglong khatni CBCRO Imphal rui langna Viksit Bharat at 2047 lam khou special outreach program Brittilem Institute Tamenglong khou tatkei kan the. SOP ta local NGO, school khatni Chief Medical Officer, Government of Manipur Tamenglong rui machuanglouna tatkei kan e. Kamung khou tei resource person Daniel Kamson, advocate khatni Dr. G Machachunglu, Chief Medical Officer Tamenglong kanei rui Nari Shakti khatni Viksit Bharat at 2047 lam khou minna dinclou kan e. Kanei rui ntumei khatni ntumei alau nunc khang Government of India rui schemes Sukanya Suraksha Yojana, Human Papilloma Virus Vaccination hei pilot project swna tatkei khang sw bammei hei ni the. HPV hei ntumei chabuan kaniw tingkum 14 le 15 kahow kap nimei pu e. Mi hei HPV vaccination hei cervical cancer ta ngak ngam khang kap bam tuang e. Mi hei na ramhna India ti hei guang nimei tingkum kum 2047 khou daic thaumei kandih pang khou kazauh khang tamhmei naina government rui scheme azuh sinthauna bam e twna sa kan e. Special outreach program khou tei Gaidonlung, Principal, Brittilem Institute Tamenglong rui chief guest swna mi kumhmei awareness program kaniw tuang school khou langlou bammei khang ta Government of India ta thuanckumei ndauh kan e. Dr. Ingam Pame, IIS, Regional Director, CVC, PIB, RO Imphal khatni function president rui kamung tuang theme lam khou sana guang bammei guay ta katiulou kan e. Private registered troupes artist Malam Liabau Tamenglong rui cultural program lianlou kan e. Program khou tei quiz competition tatkeina prize khatni certificates tiipat kan e. Guwahati, March tarik 19. Prime Minister Narendra Modi rui zayna dungkanmei Union Cabinet meeting khou North East tuang clean energy infrastructure tigay mbu thau khang Small Hydro Power Development Scheme financial year kum 2026-27 khou rui kum 2030-31 khang dangka crore 7588.6 approve sw kan the. Mi tuang scheme rui tamhmei hei small hydro capacity MW 15,000 dawmei North East state kadai swna ching ram nunc khou install swlou khang twmei hei e. Ukhrul, March tarik 19. Ukhrul District khou Kukimei le Tangkhul Naga kakhou latlu nai datna bam the. Chamlamei rui tithay kanmei khou Kukimei nummei nunc khwang e twna lwmsimei rui Tangkhulmei kailuang Sinakeithel khou tamei kap gut kei kan tuang e. Kumna Tangkhulmei local village volunteers nunc rui tamei kap han datna kailuang tiigut mak khang karam bam e twna sa kan e. Tangkhul Naga Long rui press release tiipat kanmei khou Kuki militants rui nammei civilians nunc bammei bam khou March tarik 19 kalaan khwang 11 zaeng khou tamei kap gut kei kan tuang e. Sinakeithel village ta target swna kap kan tuang e twna sa kan e. Sinakeithel khou tamei kap gut kei kanmei tang tingzin litan le thawai biak kap dat kei kan e twna sa kan e. TNL theilayna Tangkhul nam ta tamei kapna attack sw bammei hei Tangkhul Naga community tuang pupouh dau ram ta asut khang sw bam tuang e twna sa kan e. Sinakeithel le litan tuang local village volunteers nunc rui tamei tei kap han datna nam ta ngak bam e tiki thawai nam khou thu volunteers nunc rui security forces ana khou bammei nunc rui zauc gutlou puni ni twna khwan bam e twna sa kan e. Ukhrul, March tarik 19. Tangkhul Katamnao Saklong rui March tarik 18 kum 2026 khou tei National Highway 202 khou khamhmei azuh katupna pat bammei lam khou zauc gutlou khang government khou khwang 24 ultimatum issue swlou bam sini government rui thau swlou makna bammei ti hei pian makmei ndauhna March tarik 21 kum 2026 Saturday khou public rally litan khou tatkei khang tithay kan the. National Highway 202 Imphal to Ukhrul road khou public guay khang free movement makna bammei ti hei TKS rui pian makmei ndauh kan e. Situation mpeyna kungmei ariu bammei lungc khou government rui lwmnuhmei lat bam akhatna sini sa patlou makna bammei ti hei lung hamhmei ndauh kan e. State government rui rey reyna bammei rui mansei nunc kabiu kabang mak khang lunglou bam di kho twmei lung gaymei naina bam the twna TKS rui sa kan e. Imphal, March tarik 19. Imphal khou grenade rui attack sw kanmei tang security forces nunc rui counter insurgency operation tatkei kanmei khou nummei gaanv charuk ta nim kan the. Khwang 48 lungc khou nim kanmei nummei nunc pang khou tei ntumei ni kazauh e. Operation ranna tatkei kanmei tei State Water Resources Department tuang Chief Engineer Yumkhaibam Homendro kai khou bomb tiipuak kanmei tang rui e. Police tuang cham theilayna hand grenade Malom Tuli Yaima Kai gate khou tiipuaklou kan tuang e. Mi tei Nambol Police Station, Imphal West District bang khou e. Grenade tei Tuesday nung zingbangc khwang sakiu makhai zaeng khou puak kan tuang e. Police tuang cham theilayna nim kanmei nummei nunc khou tei rui rih bansin nunc, documents, gari, mobile phone, SIM card kazauhmei khatni baih baihmei puat nunc nim kazauh kan e. Gas cham, asai March tarik 20 kum 2026 khou tarik 12 February khou rui 16 February kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 18555 khou rui serial number 18756 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan, Banraubu tarik 20 kum 2026, lauchuan muang nai e, kalaan tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Banraubu tarik 21 kum 2026, lauchuan muang nai e, kalaan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10 makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.